ũmũnthĩ, na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau nĩ saa 1 na ndatĩka 8. Kya mbee nĩ kwamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kũselesya vilingi wa maũvoo, ĩndĩ yu nĩtwavika nĩ kenda wĩsĩthya nĩtwaũmanyĩthya kwĩsĩla ũvilinginĩ. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 20, mweinĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu. Tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kalonzo Musyoka is currently the best positioned opposition presidential candidate. He has the highest national opposition support. Ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll kũweta Kalonzo nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Rigathi Gachagua kũendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũtũmĩa mbũlĩli mbũmbanonĩ sya ũlei. We are being told every other day by leaders to hate each other. What do I do with those learners? Minista wa kĩsomo Julius Ogamba kũtũla mũtĩ Rigathi Gachagua aiweta ũteti wake ta ũlikĩla kĩsomo. The Anti-Abduction Unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. Na koti kũnenga mũvĩa wa kũkitana na syĩko sya ũtekani wa nyala mĩthenya 7 kumĩlya mũtandĩthya ũmwe watekiwe nyala Mũlolongo. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye, na tũyambĩĩa na ĩkũlyo yitũ o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, na nĩ ũkũlĩtye we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa kambuni wa Swiss Poll kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwendeka nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ tũendete ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa kambuni wa Swiss Poll kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100? Lilikana ũmũnthĩ wa ũkunĩkĩli nĩweekwa nĩ ikundi isu nĩmaumya ũkunĩkĩli woo na kũmũweta Kalonzo ta we ũtongoetye ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100, nake Sifuna amũatĩĩe ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũsakũaninĩ tũendete kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu. O ũla ĩngĩ wonany'e kana President Ruto nĩwe ũtongoetye masembanĩ asu ma kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ena kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩngwĩtha ndyosa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku. Tũlike vilinginĩ. Ũnyuvani mũnene ũkatwaiwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Katĩ wa ateti onthe ala matangaasĩte kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, vai ũmwe ũkwata kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kwongela kula ĩmwe. Ũu nĩ kwĩanana na ikundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli ũla ĩkundi yĩĩ ĩtwaĩĩsye kuma mwambĩĩonĩ wa mwei ũũ wa 8, President William Ruto nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ ena kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ena kĩlungu kya 20, kana 22 ĩũlũ wa 100, seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna ena kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100, na vala ũatĩĩwa kwa vakuvĩ nĩ Fred Matiang'i, ũla wĩna kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua akosa mwanya wa katano ena kĩlungu kya 6 ĩũlũ wa 100. Kavindanĩ kau, ĩkundi ĩĩ nĩyaweta kana Kalonzo nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100, akaatĩĩwa nĩ Sifuna ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Livoti ĩno kwa wĩthĩanu twombaniwa nĩwe Mwaka Mweũ. Kwĩanana na ikundi ya Swisspol nĩ kana President William Ruto nĩwe wĩna nguma mbingĩ ũisianĩsya na ateti ala angĩ mekũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, vala kĩlungu kya 31 ĩũlũ wa 100 kya ala manenganie mawoni moo kĩũmũkwata mbau. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Stephen Kalonzo Musyoka nake ethĩaĩte kĩlungu kya 22 ĩũlũ wa 100, vala seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna wĩna kĩlungu kya 13 ĩũlũ wa 100. President William Ruto is placed first nationally, gathering a support of 31%, while Kalonzo Musyoka follows in closely with 22% national support. We still have a substantial undecided voter bloc of 16%, and Edwin Sifuna there with 13% follows closely. Kalonzo Musyoka is currently the best positioned opposition presidential candidate. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwe wĩna ũatĩĩi mwingĩ katĩ wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, vala wĩna kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100. Edwin Sifuna akamũatĩĩa ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nake akakwata kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100. Mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nake ena kĩlungu kya 9 ĩũlũ wa 100. Na vala kĩlungu kya 8 kya atĩĩi ma ũlei matambĩte kũtw'a ũla mekwenda. One term. One term. Swisspol yĩwetaa kana kyama kya ODM nĩkyo kyama kĩla kĩna nguma mbingĩ, vala kĩna kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa 100. Kyama kya UDA kĩna kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100. Nakyo kyama kya DCP kĩkakwata ũatĩĩi wa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100. Kyama kya Wiper kĩna ũatĩĩi wa 9 ĩũlũ wa 100. Kyama kya Jubilee nakyo kĩkosa mwanya wa katano kĩna kĩlungu kya 7 ĩũlũ wa 100. Nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, tikiti wa Kalonzo Musyoka tawe president, Sifuna e mũnini wake, nake Matiang'i e minista mũnene, nĩw'o wĩna ũatĩĩi mũnene katĩ wa atĩĩi ma ũlei kwa kĩlungu kya 44 ĩũlũ wa 100. Tikiti wa Sifuna, Kalonzo na Matiang'i naw'o ũkakwata kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100, vala tikiti wa Matiang'i e mwanyanĩ wa president na Kalonzo e mũnini wake, Sifuna e minista mũnene, ũkakwata kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100. Kĩlungu kya 9 nĩkyo kĩũkwata mbau tikiti wa Kalonzo e president, Matiang'i e mũnini wake, nake Gachagua e minista mũnene. Kavindanĩ kau, ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA nayo nĩyaweta kana kĩlungu kya 62 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩavinyĩe nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na vala kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa 100 kya Akenya maina wĩa na ũkwati woo wĩ nthĩ. Kwĩanana na TIFA, nĩ kana mathooa ma syĩndũ nĩmambatĩte mũno, na vala kĩlungu kya 81 ĩũlũ wa 100 kya Akenya nĩ akũnĩku nĩ kwambata kwa mathooa aa, kĩlungu kya 11 ĩũlũ wa 100 kya Akenya no matonye kũthooa syĩndũ ii, ĩndĩ nĩ akũnĩku, na vala kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 nĩmo matonya kũũngamĩa mathooa ma syĩndũ ii o na me mambatu. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kũvĩa mwaka, na ĩndĩ vau nĩvo ngũkũlĩtye ĩkũlyo ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kana we nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu wa Swiss Poll, kana Kalonzo nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident na tikiti wa ngwatanĩo ya ũlei ena kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100, Sifuna ena kĩlungu kya 26 ĩũlũ wa 100. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩngũsoma mawoni maku. Tũsonge na mbee. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe yĩivangĩthya mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Aineenea ndambũkanĩ yake ya kĩ-ũteti kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua ĩngĩ nĩwaweta kana vai mũtongoi wĩsa kũaany'a ĩlembeta ya kĩĩmanĩ vaa aivũthĩĩsya anyanya ma Ruto kuma ĩlembetanĩ yĩu. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mark Mũsaũ na ĩlivoti. Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkweta ta ĩendee na kwĩkonia na ũtũmĩi wa mbũlĩli kwananga na kũvithũkĩa mbũmbano sya ũlei. Umeleta wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Polisi na goons ni kitu kimoja. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Wacha mambo ya wahuni, wacha mambo ya wakora, na wacha kuleta fujo Kenya, ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. Lazima mwaka ujao, tukifuatilia katiba ya Jamhuri ya Kenya, tukuwe na uchaguzi, ndio kwanza tukupeleke nyumbani Sugoi, kwa sababu umeharibu Kenya. Mimi kesho naenda huko pahali inaitwa Emurua Dikirr kutembelea Wakipsigis wa Kalenjin. Wameniita huko, wamehangaishwa na Kasongo. Wameniambia, "Riggy G, ukuje utuzungumzie." Huyu waziri anaitwa Kipchumba Murkomen anapea pesa mjumbe ya huko, ati Riggy G asikanyange huko. Nimekuandikia barua leo, IG Kanja, nikakwambia nitakuja Emurua Dikirr, nikakwambia Murkomen anapanga fujo. Wewe Kanja, kazi yako ni uweke askari ya kutosha ya kuweka amani. Mimi nikuje na viongozi na watu ya Emurua Dikirr, utupatie ulinzi ya kutosha, tuongee na wananchi, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Aineenea kũya Kandara na Kangari, kauntinĩ ya Murang'a, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na ene nthĩ, Gachagua nĩwathingĩlĩla kana vai o na ũmwe ũtonya kũaany'a Mount Kenya, na kana atongoi ala mavũnyanĩĩte mwene nthĩ no menũkaa ũsakũaninĩ tũendete. Huyu Kasongo anapanga ati kugawanya mlima, ati mlima ikuwe west and east. Kasongo anakuambia hiyo maneno haiwezekani. Kuliko tugawanye mlima, sisi tunapanua mlima. Tulikuwa na Mount Kenya West na Mount Kenya East ni kitu kimoja. Sasa tumefaidika, tumeongeza Ukambani kama Mount Kenya South. Sasa mlima imekuwa kubwa, si ndio? Siku ya Jumatatu pia tutaongeza Mount Kenya North. Viongozi kutoka Isiolo na Marsabit wamesema hao pia ni Mount Kenya North. Wanakuja tushikane na Wakamba na Wameru na Waembu na Wakikuyu, tukuwe na nguvu. Ũneeni wa Gachagua nĩwakwatwa mbau nĩ ateti angĩ ala endanĩtye namo ndambũkanĩ, evo seneta wa Murang'a Joe Nyutu, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, katĩ wa angĩ aingĩ. Kwoguo njia yetu ni kushikana pa. Wangapi wanasema tukae pamoja, pamoja, pamoja? William Ruto, kwa ile plan yako ulikuwa umepanga, ulikuwa umetafuta gavana wetu, Gavana Irungu Kang'ata, ukamwambia unataka kumpatia pesa ati atengeneze chama yake hapa Murang'a. Gavana Kang'ata akakwambia yeye hatatumika kugawanyisha mlima, na hii mlima yetu haitagawanyika. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, aimũweta ta ũtwaĩĩsye ũteti wa ũkavila, na ũla kwĩanana na Ogamba nĩ kana nũkũnĩte amanyĩw'a vanene na ala matekonasya na ũteti. Aineenea kyathĩnĩ kya kwilĩlwa moko kwa Profesa Kivutha Kibwana kũtw'ĩka chancellor wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya International Leadership University, kyathĩ kĩla kyatwaiwe Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado, Ogamba nĩwenda ateti mavetange ũteti kĩsomonĩ. Nake Kibwana nĩwaweta kana o na ĩtina wa kũtw'ĩka chancellor, nũkũendeea na maũndũ make ma siasa. Mũlei Mũlinge nĩ livota witũ kuma Makueni. Na kavindanĩ ka kũmwĩkĩa ũla waĩ gavana wa Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, kwĩtha chancellor wa International Leadership University ũkava wa Kitengela Campus, Ogamba nĩwendie ateti kwĩvathana na kĩsomo na kumya maũneeni moo mathimĩte kũkonya maũndũ ma kĩsomo. I want to encourage us as Kenyans and as people, men and women of faith, take our position. Let us help this country. Take the Ministry of Education, for instance. We have 11 million learners from ECD all the way to the university, spread across this country. So when you tell me, "Don't touch this," what do I do with those learners in that place? And yet, these learners or these young people do not share in those beliefs of us being different and of us not being Kenyan. Kavindanĩ kau, atongoi ma ndĩni nĩmendie ateti kũeka kũvuĩa ndeto sya kũaany'a Kenya mĩsinginĩ ya mbaĩ mbũmbanonĩ syoo. We are being told every other day by leaders to hate each other, to hate our country, to hate the next person. We don't see anything good in a person who perhaps does not come from your community. That is not what you taught us. That is not what this country is about. Kenya needs love. We are a multi-ethnic society. Tukubali mapema. We are also in this country. Ladies and gentlemen, you are here and I'm also here. And I don't come from your county. And you don't come from my county. And there's no place I'm going. And there's no place you are going. Si tuache kupendana mapema, jameni. Vaa maenda ateti kũthima ndoto syoo kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yĩendee ũkũsya wongeleku wa ivĩvĩ ya ũteti. Some of these things we are talking about are tribal. Let's remember we are in this nation together. We should reach out to one another. Can you raise people who shall influence by the way they love, the way they care, the way they honor one another? That's why you'll find me, I can speak many of your languages. I can speak Kikamba. I can speak Kikuyu. I can speak Kigusii. And why? Why? Because I love all these communities. As a pastor, God has allowed me to visit all these counties, preaching and teaching. And I've seen people giving their lives to Christ in many of these areas. Because of that, my friend, you cannot turn my heart against any community in this country. Mũtongoi TV ndilivotia, nyie nĩtwa Mũlei Mũlinge. Na twĩthi mbatũkaninĩ sya koti, nĩ kana koti mũnene wa Masakũ nĩwanenga mũvĩa wa kũkitana na syĩko sya ũtekani wa nyala kana Anti-Abduction Police Unit mĩthenya 7 kũnengane ũthei ĩũlũ wa kwaa kwa Jimmy Mũtava, mũtandĩthya mũnene ũla waaie matukũ 27 mwei wa 7 mwaka wa 2026 kwa nzĩa ya kũtekwa nyala kĩsionĩ kya Mũlolongo, kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, o vamwe na mũndũ w'onthe wĩthĩwa na maũvoo kũkonya kwaa kwa Mũtava kwĩyumĩlya na kũnengane ũkũsĩ wake. Ũu nĩ kwĩanana na mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũũ wa Masakũ, Noel Inziani, vala wakũlya ũkunĩkĩli mbeange kũendeew'a nĩ kana ĩkoani yĩĩ, na vala waweta kana ĩkoani ĩĩ ĩkawetwa kotinĩ ũũ wa katatũ wũkĩte wa matukũ 26 mwei ũũ wa 8. Caro Mũnyoki na ĩlivoti. Jimmy Mũtava, na ũla ũnaĩ mũtandĩthya mũnene sokonĩ wa Mũlolongo, ewete kana ta waaie kwa nzĩa ya kũtekwa nyara nĩ andũ matesĩkĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo, kĩlio mbungenĩ kya Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ, matukũ 27 ma mwei wa 7 mwaka ũũ. Na mbikĩa yavu, andũ ma mũsyĩ wake mayaesa kũkwata livoti kũkonya Jimmy, na ĩtina wa kũthakya ĩkoani kotinĩ mũnene wa Masakũ, ũmũnthĩ mũsili wa makoani Noel Inziani nĩwanenga mũvĩa wa Anti-Abduction matukũ 7 nĩ kana kũete ũthei kũkonya kwa Jimmy. It will be in the best interest of administration of justice that the Anti-Abduction Unit is allowed to continue and conclude the investigations to establish the whereabouts of the second applicant victim. The said unit is therefore granted 7 days to conclude the investigations. O ĩngĩ, Noel nĩwaweta mũndũ w'onthe wĩthĩwa e na ũvoo kũkonya kwaa kwake nĩwaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkũna livoti nĩ kana kũtetheesya ũkunĩkĩli wa kũmũmantha, vala ĩkoani yĩĩ yĩkaendeesw'a yĩngĩ wa katatũ wa matukũ 26 mwei ũũ kotinĩ ũũ wa Masakũ. Any person who might be having any relevant information regarding the matter herein is at liberty to present the same to the investigators herein. Lastly, as already directed, the IG of the police, the IG of police may be summoned to attend court upon presentation to court and consideration of the intended investigation report. We mentioned the matter on 26th of August this year to confirm compliance and for further orders. Mũtetei wa makoani Bobby Nziuko, na ũla evikĩte kwondũ wa kũtetea mũsyĩ wa Jimmy, nĩwaweta kana ala maendeesya ũkunĩkĩli nĩmaĩlĩte kwosa ũndũ ũũ kwa ũito vate kũleela na kwĩka ũkunĩkĩli wĩ mwanya nĩ kana kũnengane livoti nzeo ya kũtetheesya kũelewa kwa Jimmy. The scope beyond the affidavit lies with the IGP. And that is what they are saying, that he's required to go in court. As a matter of fact, a writ for habeas corpus should not even have taken this much time. It is clear that this person is missing, or this person has been detained. The question is, what next? It is for the police to come and explain to the court, and that responsibility lies with the IGP. Mavisa ma CCTV kuma vala Jimmy wailyĩ mbee wa atanatekwa nyara meonany'a kana akuiwe nĩ aũme mekunĩkĩte maĩ na ngalĩ mũthemba wa double cabin ĩla namba syayo sitamanyĩka, na kwelekela ngalĩko sya Katani. Na ndatĩka mbũthũ simũ wa Jimmy wavow'a na mbikia ya vu kĩthito kya kũmũmantha kĩ nesa ũsyaa matunda, vala andũ ma mũsyĩ wake maendee na kũkũlya kũtetheesw'a kũmũmantha Jimmy. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kotinĩ mũnene wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Saa 1 watilĩka ndatĩka 28, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana Jimmy Mũtava nũkwĩsa ũkwatĩkana na mũsyĩ wake ũyĩthĩwa na mũuo, na ĩndĩ nĩ kwani nĩendee katwone ũkunĩkĩli wĩvika va. Na ĩndĩ nĩ masaa ma kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ nĩũkũlĩtye atĩ we nũkwĩtĩkĩlana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya Swiss Poll kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwendeka mũno nĩ Akenya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngalĩko ya ũlei, vala wĩna kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa ĩana. Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nĩ kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, vate ndĩvi. Ambĩa na Ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũtũmani atatũ oka nĩ kenda tũthi ũthyũmũonĩ. Ve mũndũ ngalĩko ya YouTube ũkwĩtwa Kennedy Mũteti easya Kalonzo tosha, nake Julius Kioko easya Kalonzo tosha, David Mutinda nake easya Buffalo Soldier, Mboo Ndwiki, Mani Steve tosha. Na ĩndĩ asu nĩmetĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũsu ĩana kwa ĩana. Naku we wĩasya ata? Nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange na ndisoma maũtũmani maku kwa oyu matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ene nthĩ kĩsionĩ kya Kĩsama wodinĩ ya Kĩvou kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmekaĩla silikalĩ ya kaunti vamwe na silikalĩ nene kũmetana na ũtavĩ wa kĩthangathĩ ũla wĩkathĩte mũno mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩu. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta kana kumana na ũtavĩ ũũ wa kĩthangathĩ, syana mbingĩ nitiĩte masomo kũthi kũthũkũma na maloli mbũsĩnĩ, o ũndũ ũmwe na syana sya eĩtu kũkua mavu na malelũ kwanangĩka mũno. Maiweta kana nĩmatatĩte kũkitana na ũtavĩ ũũ, ĩndĩ ngalĩko ĩla yĩthĩĩtwe ĩikwata mbau ũtavĩ ũũ nĩyavikie na kũmakĩlya vinya. Hosea Kĩmanzi nĩ livota witũ na nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ kuma Kĩsama. Ene nthĩ aa maineena nĩmaweta kana ũtavĩ ũũ wa kĩthangathĩ nĩwĩthĩĩtwe na ũkũno mũno kwoo, ta kwĩkũmbĩlwa nĩ mũo wa kĩw'ũ kumana na wanango wa mbũsĩ, na kwĩthĩwa malelũ maingĩ isionĩ ii manangĩtwe nĩ maloli ma kĩthangathĩ, na kũkwamya maũndũ ma ndambũka kĩsionĩ kĩĩ. Nyie kũkyawa kwakwa nĩtũneethĩwa na kĩw'ũ vaa kũthĩnĩ tũũtava kĩw'ũ, no kwĩtha tũyĩũthĩna nĩ kĩw'ũ, lakini kwa wakati ũũ nĩtũthĩnĩte mũno kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kĩĩ nĩkĩtavĩtwe kyatũetee maalivu mengĩ. Nĩkĩtwanangĩie kĩw'ũ kĩndũ kya mbee, kyatwanangĩa mĩũnda, mĩũnda itũ ĩtw'ĩkĩte malata. Ve kĩndũ oyu twĩĩ tũvanda tũkaketha. Ithyĩ kĩthangathĩ nĩkĩtũminĩe, ona malelũ twatemwa tũtemewaa ma mana. Serikali nĩyoothiwe nĩ ithyĩ kũũ twĩ. Tũtemewaa lelũ syĩtakatũtethya. Syĩ kũla vatĩĩ, syĩ kyaũ, syĩtemawa na matema makuthi makumaala motũtianĩsya na thĩna. Kwĩthĩa syana sitakũsoma nesa nũndũ wa kũthi ũtava kĩthangathĩ. Mbũsĩ sitũ kwĩthĩa syĩ ngaũku mũno na kũtwanangĩa malelũ. Kĩngĩ oyu twĩ ĩtũtũngĩa silikalĩ mũvea nĩ kwa nĩnatũtemee malelũ. Naw'o makinyie nĩ maloli asu, no matukũ atatũ makũthũka. Na mathũka kwĩsa kwĩthwa na ũtethyo ũla silikalĩ nĩnatũtethisye wĩ na vata. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana syana mbingĩ sya imwana nitiĩte masomo na kũthi kũthũkũma masyũkonĩ ma kĩthangathĩ, o ũndũ ũmwe na sya eĩtu kwĩtava syĩ sukulu. Maiweta kana nĩmatatie kũkitana na ũtavĩ ũũ wa kĩthangathĩ, ĩndĩ makilw'a vinya nĩ ala methĩĩtwe maikwata mbau ũtavĩ ũũ. Nĩkĩtwanangĩie syana sitũ sya sukulu. Syana sitũ oyu twĩ ila syĩũkima kĩthangathĩ itanyw'ĩte vangi, syĩkima kĩthangathĩ. Na syũkũkaa kwony'a kũla kũngĩ kũtesĩ maũndũ ma kĩthangathĩ, kũitavya kananga kĩthangathĩ kĩkimawa nĩ mũndũ anyw'ĩte mbangĩ, na wana w'o alika kĩlasinĩ vee kũsoma. Nĩkĩtũetee mawalivu, wana witũ nĩkũkuĩte mavu kwĩ kũnini. Ũkakua mavu kwĩ kũnini, ũkĩta kwetha kana kana myaka 12. Kana ku nĩ kaito kene eu. Kĩthangathĩ kĩla kyambĩĩsye vaa ithyĩ wananchi mengĩ nĩtwaleie, na kĩkundi kya silikalĩ nene na andũ angĩ ma silikalĩ sya kaunti maũka, matũkĩlye vinya vamwe na andũ ala menda ũtava kĩthangathĩ, na wethĩa ve ũndũ ũngĩ twaĩ twĩka. Twendie maovisinĩ mengĩ tũkũĩĩa, nũndũ nĩtwonete mathĩna ala kĩthangathĩ kĩetae. Kĩtuminĩ kĩĩ, yu nĩmakwĩkaĩla silikalĩ ya kaunti na ĩla nene kũmetana na ũtavĩ ũũ wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kĩsama, mayongela kũweta kana nĩmatelemaw'a mũno ĩla meũneenea ũkonia ũthũku wa ũtavĩ ũũ wa kĩthangathĩ. Ethĩwa nĩvatonyeka, nũndũ kĩthangathĩ kĩĩ na vaita yu kĩũtũete ithyĩ ene nthĩ ma vano Kĩsama, matũtethye, matũngamĩsye maloli asu, nĩkwĩthĩwa na mũvango wa mũtavĩle wa kĩthangathĩ, ve kĩndũ kĩla kũtethasya mwene nthĩ ũla wĩ vano. Ala moka ũtava kĩthangathĩ kũũ kwitũ, kuma ĩla ithyĩ tweethĩie na kĩĩo kyao, ve ana maumĩte kũndũ mbalimbali, ala mokaa motava kĩthangathĩ, motava ũtukũ na tũtamesĩ, na ũkwĩthĩa na ve na ũtethyo kĩthangathĩ kĩu kĩũtũtethya. O na andũ ala mene mĩũnda ĩla mĩthanga ĩsu yumaa, vai kĩndũ makwataa kwĩsĩla kĩthangathĩnĩ. Kwoou mbaitũ serikali no tũkũkĩĩa yũke ĩtũtaani na ũndũ wa kĩthangathĩ, na mũndũ akw'a ata ũkumĩla kĩthangathĩnĩ, mavĩtĩ make makũka ku kwake moke kũmumya nyũmba mamũkae. Na ithyĩ nĩtũleile ũndũ wa kĩthangathĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Kĩsama, wadinĩ ya Kĩvou kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kaundinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ twĩkwatĩ kana kĩĩo kya ene nthĩ asu ma Kĩsama nĩkĩkwĩw'ĩkaa, nũndũ nũkwĩw'a mwĩĩtu ũmwe ũkwasya kana wana woo nũkuĩte mavu mũno, na nĩ wana mũnini, na nginya wana wa myaka 12. Wana nĩ syana. Aya, tũsonge na mbee. na maũvoo maitũ. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma kũvakĩĩa na kumya mĩio melinĩ kana dock workers yu nĩmakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC kũkalaata ũkunĩkĩli wa kũtũmĩka kwa nzĩa ĩte kũeleeka kĩmanza kya silingi milioni 82. Mwandĩki mũnene mũsakũe wa ngwatanĩo ĩĩ Abubakar Abdullahi nũkũweta kana nũkũsukumĩĩa ũkunĩkĩli wa ilovia ii na ala makonetw'e kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ilovia ii nĩsyawetwa kwĩthĩwa ta syaaie kumana na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kĩasa ũtongoinĩ mũvĩtu na ũla ũnavetangiwe kwĩsĩla ũkũninĩ wa kula. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Atongoi eũ ma ngwatanĩo ĩĩ na ala manasakũiwe na kũĩthw'a kĩthitũ kwĩ matukũ 13 mwei ũũ wa nyanya nĩmakũlya ũkunĩkĩli ũvikĩĩe kũkalaatwa nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Ilifanyika kabla sisi hatujaingia ofisi, ya kuwa kuna pesa ziliporwa katika akaunti ya chama cha Dock Workers Union Bandari Sacco, ambapo jana tulifuatilizia kama chama, tukaenda tukaulizia account statement yetu imekaa vipi. Tulifaulu kupata, na hiyo maneno tunapeleka kotini, na pia tusha report polisi. Already kuna report imepelekwa kwa DCI, DCI wanashughulikia. Kwa ilovia ii nĩkwawetwa kwĩthĩwa kũnaũthotheiw'e nĩ ngusanĩsyo ila inaĩ vo na inakonasya atongoi ala manatongoetye ngwatanĩo ĩĩ kwa kĩlungu kya myaka 70. So sisi yetu ni kufuatilizia kama wale newly elected officials, kujua haki yetu iko wapi. Pili jambo, we are planning to do an auditing of the account. We have three accounts, Bandari, we have Absa and Housing Finance. So I'm giving that instruction as General Secretary. Maybe by tomorrow we start auditing all the accounts ili tujue kuna nini iko ndani na kuna nini hakuna. Hii ilitokana na wakati wa correct. Wakati wa Sang kulitokea pesa fulani ilichukuliwa, lakini baada ya Suleiman Owuor kuingia ndio pesa nyingi kikachukuliwa. Kuanzia mwezi wa 4. Mwisho ni mpaka ile tarehe tulichaguliwa, sisi tulichaguliwa tarehe 13, tarehe 14 ambapo sisi tumeandika change of signatories. Tulipeleka hiyo change of signatories saa 4. Kumbe jamaa ameiramba, sisi tulipeleka saa 4:30. Jamaa ameichukua saa 4 milioni 1. So, na hatujui alitumia njia gani, kwa sababu he's not in the office, hayuko kwenye ofisi. Signatories ni chairman, general secretary and treasurer. So hatujui alitumia mikakati gani, lakini hiyo kazi tumeachia DCI wachukue hatua. Abubakar Abdullahi, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ na ũla ũnasakũiwe, nĩwamatha amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana ilovia syoo nĩsyavikĩe kũtũngĩĩwa, na ala makonetw'e na kĩsanga kĩu mavikĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. Kwa sababu Bandari Sacco tumeona pesa yote ilichukuliwa. Kuna loans zilichukuliwa almost 80 million, na tukiangalia breakdowns hatujui imeenda vipi. Hiyo ni mambo ambapo tayari iko polisi na tutazidi kuifuatilizia tupate wale waliofanya hivyo, na hiyo kila aliyechukua pesa ya chama lazima aregeshe. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twauma kaunti namba 1, tũthi kaunti namba 17, Makueni. Mũthembi mũũngamĩi wa wini Diocese ya Wote kauntinĩ ya Makueni, Reverend Father Dominic Mwanzĩa, nĩwenda amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti kũvalany'a mũuo wa nthĩ. Kavindanĩ kau, Father Mwanzĩa nĩwathuthya amũika mathangae maũthũkũminĩ ma kanisa ta nzĩa ĩmwe ya kũmakwatany'a vamwe na kũmasomethya mĩtuo ĩla yaĩlĩte. Jacob Kyalo nĩ livota witũ kuma Wote. Father Dominic Mwanzĩa nĩna Mũtongoi TV ĩtina wa kũvingũa masindano ma mbathi sya makwaya iwangonĩ syĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa Diocese ya Wote, vala mekwĩthĩa maitwaĩwa kwa ĩlungu ya mĩthenya ĩlĩ, na ala matumanĩtw'e nthĩnĩ wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys. Nĩwakũlya amũika kũeka kũtũmĩwa naĩ, na mũno mũno nĩ ndongoi sya kĩsiasa kũvalany'a mũuo wa nthĩ, na ĩngĩ maivikĩa kwĩvathana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na ila ũkũweta kana ta syĩthĩĩtwe mũisyo mũnene kwa amũika vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Vandũ va kũlika mĩkalĩlenĩ ĩte mĩseo, Kwa ngelekany'o, kũtũmĩwa ta goons nĩ anasiasa maitũ, makathi makathi kũete violence kana kũete nduuthĩ mbũmbanonĩ sya siasa na maũndũnĩ angĩ. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anamũika maitũ nathokye mũno nthĩnĩ wa kanisa na asa nthĩnĩ wa kwaya sitũ, nũndũ makethaa na ĩvinda yingĩ maitũmĩa vau kwondũ wa kũmũtaĩa Ngai, na wini nĩ mũseo, o na nũtetheeasya andũ kwĩana, o na kũmanenga ũkiakisyo. Vandũ va kũlika ndawanĩ sya ũlevya, ũnywi, mĩkalĩle ĩngĩ ĩte mĩseo, kũlea ũthi kanisanĩ. Father Dominic nĩwavikie kũkũlya amũika mavikie kwĩkonya na makundi ma wini nĩ kana kũendeea kũea inengo syoo, o ũndũ ũmwe na kwĩtha me na mĩtuo mĩseo, vala ĩngĩ wavikie kũĩa mũno nĩ kwona makwaya maingĩ ala matwaisye masindanwa mate na amũika o na vanini. Nthĩnĩ wa wini witũ, o ta ũu nĩtũũkũlya mũno nũndũ wa anamũika maitũ nĩ kana meyĩũnge na wini, moke nthĩnĩ wa kwaya, na mũno mũno anake maitũ. Wasisya yu anamũika ala twĩ namo vaa kyathĩnĩ kĩu kĩnenevete ũu, kĩetete vamwe aini kalivũ 8,000, anamũika o na maivika 500 ala nakomana namo. Na kwoou twĩkũlya mũno nĩ kana anake maitũ na mũika witũ kwa jumla moke kwayanĩ. Kwaya mbingĩ ii aũme nesa. Wĩthĩaa kwaya yĩ na aka ta 30 na aũme o na maivika 15. Na ũyĩthĩa mbasya ila sya aũme syĩtawa tenor na bass, o na wini wasyo wĩ na mathĩna. Lakini wathi kũu masokonĩ wĩthĩaa anake me ku, wathi kũu siasanĩ wĩthĩaa mausie ku, na maimobilisiwa nĩ anasiasa, mayambĩĩa ũkosi nduuthĩ, kana mayĩete kaũ, kwananga kwa mali, na maũndũ asu mayaĩlĩte. Ta kanisa, twĩkũlya nĩ kana mũika witũ ũtonye ũka kanisanĩ. Kuma vaa nza wa sukulu wa imwana wa Makueni Boys, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote kaũndinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Tũlike ndũnyũ yu na twĩthi kaunti namba 15. Mathooa ma mbaa indo sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendee na kũtheea kumana na mũnyao ũla ũendee na kũlika Ũkamba. Ĩngĩ atandĩthya sokonĩ ũsu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũseũvya soko ũsu na kũvetanga ĩko ya kĩng'ola na kĩla kĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma soko ũsu nĩ kana kũmanenga mawĩthyũlũlũko ma kũendeesya ũtandĩthya woo. Onesmus Kyalo nĩ livota witũ wa Kitui. Mathooa ma mbaa indo na mũno mbũi sokonĩ wa Kalundu mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendee na kũtheea yasyaany'a na masoko mavĩtu nthĩnĩ wa soko ũũ, vala kĩĩ kyawetwa kyumanĩte na mũnyao ũla ũendee na kũkũsũa vaa Ũkamba, vala atandĩthya makũweta kana kwa kĩwango kĩnene mathooa aa nĩmatiũkĩte. Mathooa ma mbũi aa kyũnĩ kĩĩ nginyĩte kavalĩ ka kauma 5,500, mwomo wa mbũi mũlũmu wauma 8,500, nzenge ndũmu yuma 13,500, na mwomo wa vaa katĩkatĩ wauma 6,500. Kwoou mathooa ma mbũi kũlingana na ũla ũndũ uchumi ũilye nĩmatiũkĩte kwa ĩvinda yĩĩ. Na ngũkũ nzamba ngũmu yuma 1,200, na ino sya vaa katĩkatĩ syuma 900, na ĩkolo nayo yuma 600. Mwela wa nzĩ ũla wĩ vakuvĩ kũlekya, naw'o umĩte 500. Ĩngĩ atandĩthya nĩmawete kana mawĩthyũlũlũko ma soko ũũ wa Kalundu ti ma kwendeesya kumana na kĩng'ola kĩla kĩthengeanĩe na soko ũũ, na kũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩvetange kĩng'ola kĩu vakuvĩ na soko ũũ no kana kwaĩlĩlya atandĩthya a mawĩthyũlũlũko ma kũkũnĩa ũtandĩthya wa indo. Kĩndũ kĩla tũtonya ũkũlya nĩ vaa tũkinyĩte kyũnĩ kĩĩ kya mbũi. Etha nĩ kĩng'ola kĩĩ kĩsongasongw'a kũũya, wĩthĩe andũ aa ma mbũi mayũnyungĩwa nĩ kĩng'ola kĩĩ. Kĩndũ kĩla kĩngĩ syoo ila tenzĩwe vaa sya kũthi kwĩtethya nĩsyalindĩkie. Kwoou tendaa tenzĩwe syoo ingĩ fresh, kana kyoo kĩu kyũke kĩvukuswe na andũ ma kanzũ. Kwoou taĩle kwĩthĩa twĩ vaa nũndũ nĩtũkũĩva ũsuru ta andũ ala angĩ, twĩ asũvĩĩku. Kwoou tũkũlasya Kitui County Government ĩthĩe nĩyatũsũvĩa ta ene nthĩ ma mbũi, na tũkwĩthĩa vala tĩ nĩ vandũ vatheu. Yu wasisya kĩng'ola kĩĩ kyũkie mbika vaa vakuvĩ na ĩ kyũũ kya mbũi. O ta vaa tũilye, nĩmũkwona tũilye karibu na kĩng'ola, na ve na kĩko kingĩ. Kwoou ũsafi nũkwendekana katika sokonĩ ĩno ya Kalundu. Nĩ ripoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma sokonĩ wa Kalundu ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Sya wa Mũtongoi TV nĩ kwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mbathoni nye nĩtwa Rockefeller Mũtoi na ĩvinda wĩmbĩta kuzu na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatine o vanini. Twambĩlĩlye kĩlio mbungenĩ kya Kĩvĩla kĩla kĩ lelũnĩ wa Ngong'u, vala ĩthaũ ya mbee ya kwĩkĩa kĩthiminĩ kĩwanza kya mathaũ kya Talanta Stadium yĩkwatĩwe kũthaũkwa mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2026. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mũtiani, kana nĩ ĩmwe katĩ wa mĩtiani ĩla ĩkĩawa kĩwanza mbee wakyo kũtũmĩwa. Lilikana kana kĩwanza kya mathaũ kya Talanta Stadium kĩthĩwa kĩalany'a mathaũ ma AFCON mwakanĩ wa 2027. Sami Mũteti, katine o vanini. Amazing support for this moment. Kũvikĩĩa vau, kĩwanza kya mathaũ kya Raila Odinga Stadium na kĩla kĩsĩkĩe ta Talanta Stadium yu kĩ nthĩnĩ wa raundi sya mũthya sya kũminũkĩlw'a. Kĩwanza kyu na kĩla kĩkamĩlasya mashambiki 60,000 kĩkwatĩw'a kwĩkĩthw'a mũtiani wa mbee mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ, vala ĩthaũ ya mbee ĩkakinywa. Kũvikĩĩa vau, nyũmba sya athaũki, kũndũ kwa andĩki ma maũvoo kwĩkala na nyeki nĩsyĩvikĩte kũseũvw'a. Kĩĩ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya, ũla wetie kana iwanza sya kũkota malenyu ila syĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Talanta nĩsyendeeye na kwaĩlw'a. And basically today was a follow-up inspection visit to appreciate, you know, what is happening here. We've been able to see substantial progress in the implementation of our Raila Odinga International Stadium. The pitch is ready. The training ground, three of them attached to this facility. One is at 50%, the one on this side, the training ground. The other one is at 40%. And the training ground that has a pavilion with 1,500 fans seat facility. Lilikana kana kĩwanza kĩĩ kya Raila Odinga Stadium nĩ kĩmwe katĩ wa iwanza ila ivanĩĩwe kwalany'a mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027, vala vatonyeka kĩkalany'a finals sya mathaũ asu. Ndĩ ya Mũtongoi mathaũnĩ, nĩtawa Sami Mũteti. And giving us the gift. Na ĩndĩ nĩ mboya sya mashambiki aingĩ ma mathaũ vaa nthĩ ya Kenya kana kĩwanza kya mathaũ kya Talanta Stadium, Raila Odinga wendeew'a kĩkatũmĩka kwalany'a finals sya mathaũ ma AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Lilikana kana mathaũ asu makalaniwa nĩ Eastern Africa kana nthĩ ila syĩ nthĩnĩ wa East Africa, ĩvo Tanzania, Uganda na ĩndĩ nthĩ ya Kenya. Tũtiane na maũvoo makonanĩtye na Raila Odinga Stadium kana Talanta Stadium, na ĩndĩ wĩmbĩtĩkĩlya tũkunĩkĩle maũvoo vala mathaũ ma CECAFA ngalĩkonĩ ya aũme ala meĩthĩwa myaka 20 mekwatĩwa kũthaũkĩwa nthĩ ĩ mũtũi ya Tanzania kwambĩlĩlya matukũ 16 kũvikĩa matukũ 30 ma mwai twathi wa kenda. O na ũu wĩ o vo, twĩ na ĩtheo wa mwai ũmwe mbee wa mathaũ asu kwambĩlĩlya nthĩ ya Kenya. Kũvikĩa vau, ndĩnatangaasa kĩkosi kĩla kĩĩthĩwa kĩiwakilisha nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa mathaũ asu ma CECAFA Under 20. Kocha mũnene wa squad ũsu Biki Avunda nesa kwĩkĩĩthw'a kana nĩwe ũkethĩwa atongoesye kĩkosi kyu kya Harambee, kĩkosi kyu kya Under 20 nthĩnĩ wa mathaũ asu. Lilikana kana imwana sya Tanzania syĩ na wiki ilĩ kuma syalika kambinĩ kwambĩlĩlya kwĩyũmbanĩsya mathaũ asu ma Under 20 na ala meĩthĩwa malanĩtw'e nthĩ ĩsu yoo ya Tanzania. Na ĩndĩ nĩkwatya kana mũvea ũla ũngamĩe mathaũ asu vaa nthĩ ya Kenya nĩwaĩle kwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana imwana isu syĩ ĩtheo wa myaka 20 nĩsyanengwe kĩla kyaĩlĩte nĩ kana kũthi kũwakilisha Kenya nthĩnĩ wa nthĩ ya Tanzania kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na CECAFA Under 20, vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mutua, wĩna ĩvinda wĩmbĩta Kuzo, na ĩndĩ ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Kwoou nũtia mokonĩ make Erastus Kĩthũku, mwana nĩ wa Nzomo, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kuma kwakwa nĩ kwendea kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa. Na ĩndĩ Mũtindi nĩwamina kwĩka take. Eka tũsyokethye vaa studio tũminũkĩlye vilingi wa maũvoo na ĩkũlyo yitũ o tondũ nĩũkũlĩtye. We nũkwĩtĩkĩlana na ũkunĩkĩli wa ĩkundi ya Swiss Poll kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwe ũkwendeka nĩ Akenya kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, vala ũkwatie kĩlungu kya 41 ĩũlũ wa 100? Kwa mĩtũkĩ kwĩsĩla Facebook, ve mũndũ etawa Benjamin Makawe easya, "Hapo kuna ukweli." Nake Kalok Shedrack easya, "Ĩĩ, no we." Samuel Kifui nake easya, "Vai kangĩ, mwambieni asidisappoint. Bila kamba, flag haipandi. Wapi Kisoi Kenya?" Ũsu aweta ũndũ Kisoi wa Mũnyao walĩsile kĩvendela kya Kenya kũya kĩĩmanĩ Mount Kenya. Na ĩndĩ nake Alex Mũsyĩmi akasya, "Ĩĩ." Kwa mĩtũkĩ YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Raphael Mutinda easya, "Ĩĩ, Kalonzo no we." Nake Kate Sasin easya, "Kalonzo tosha." Na wa mũthya nĩ Sami Mũnyithya easya, "This is very correct. Kalonzo is the next president of Kenya." Mwendonĩ wa saa 3 nĩkwĩtha ndisyokethya na maũvoo, na ĩndĩ twĩendeea na kwosa mawoni maku. Kwoou endeea na kũmatũma kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Stock FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, ũyambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Kwa oyu tiwa nesa, nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 12 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 21. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua, ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.